tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv tuaj pem no na, kuv tuaj pem koj tsiam no na. Kuv tuaj nqa kuv li khoom li tshuaj na. Tuaj txog pem no ces tsis pom lawv tuaj laj laj nyob ces kuv thaij tej no peb saib na. Nws zoo li no xwb na, tuaj txog pem no laj laj nyob ces kuv thaij tej no peb saib na. Yog txhua leej txhua tus na, tej roob tej hav no zoo nkauj kawg nkaus li na. Tej teb chaws no zoo nkauj tiag tiag li na. Thaj chaw no lawv hu ua Kob Tsiam no na. Ces hnub no kuv tuaj nqa khoom lossis nqa kuv cov tshuaj nram hauv mam tuaj ces tsis pom tshuaj tuaj txog ces kuv laj laj nyob ces kuv thaij na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj tiag tiag li na, tej teb chaws no na. Tsam no ces kuv nqa tau khoom na, kuv yuav mus tsev xwb cov phooj ywg na. Tsam no ces kuv twb mus thoj tau kuv li khoom los ces npluav npluav thiab ces kuv los nyob no kuv so ib pliag rau mam mus na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. No ces yuav mus rau nram peb tsev xwb na, nram peb tsev ces nws mus deb kawg nkaus li na. Mus rau pog tim no, rau nram cov kev nkhaus no mus rau nram peb zos na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Teb chaws no mas zoo nkauj kawg nkaus li na, tsam no los zoo li yuav los nag kuv los pog tom no los na. Kuv los txoj kev tom no los na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Los txog ntawm no ces kuv los thaij tej roob tej hav rau peb sawv daws tau saib ib pliag na. Kuv los pog tim txoj kev no na, kuv tuaj pog tim no tuaj, peb nyob pog nram no na, ces thaum kuv tuaj ces kuv tuaj tim no tuaj, zaum no ces kuv los mus tsev ces kuv yuav rov qab los mus nram no mus na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ib tsoom saib sawv daws na, ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no na, peb tej teb chaws no ces nws zoo li no na. Leej twg tsis tau tuaj ncig thiab tsis tau tuaj pom ces ho maj maj tuaj ncig thiab tuaj saib peb tej teb chaws no na. Peb tej teb chaws no zoo li no xwb tiam sis yus muab ntsia mus ntsia los mas zoo nkauj kawg li na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsam no ces kuv yuav los mus tsev, kuv yuav mus txoj kev nkhaus tim no lawm xwb na. Es kuv los thaij me ntsis li no rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no tau saib hais tias peb tej teb chaws no nws zoo li no no na. Ces tsam no ces kuv mus tsev xwb na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsam no ces kuv yuav mus caij kuv lub tsheb maum taus lossis lub tsheb maiv no mus tsev xwb na tsoom saib sawv daws na. No tuaj ces muab tsho ntaub yuav los coj los hnav na, rau mam rov qab mus na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv mas xuv tsis mais li na. Puas tab kuv tuaj los kuv tsum nag, zaum no kuv los los kuv tsum nag li na. Kev los nplua los nplua, kev phem los phem li thiab os, yuav cas mus txog tsev li na. Ntawm tej no los pob tag li na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, tej no los pob tag zoo li no na. Pem no ib lub kwj ha pem no na, ces pob tag zoo li no na. Los kev piam tag ntawm no muaj ib tug dej loj loj li no thiab na, tej no los piam tag pob tag zoo li no na. Ces Maiv Xub lam muab txhub txhub li no rau peb mus xwb na, mus tib co zoo li no qav qav neeg them them kawg nkaus li na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, tus dej tawm mus rau nram no na. Ob peb hnub ntawd los nag loj loj kawg nkaus ces dej muab cov qhov koov cov pob zeb ntawm no ntaus tag na. Ces tshuav ib lub lawv muab xov xov ob peb kab tseem ntawd liaj nyob tim no xwb na. Tus dej no ces tsis muaj choj li thiab sab kawg nkaus na, yus ib leeg xwb mas thawb thawb pov khawv tag na. Cov qhov koov pem no piam tag tes mus tsis tau saum no na. Ces peb thiaj li mus nram no mus xwb os tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, peb txoj kev mas mus tau txom nyem tiag tiag li na. Ces kuv twb los txog tsev na, los txog tsev ces muab kuv cov hav thau los tso ntawm no lawm xwb na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces kuv los thaij li no rau nej saib xwb na, kuv los txog tsev lawm na.